Maabig ya panoon, si katayo lamot. Pinablimira nagagi at atang tan kakaaro. Pisalamatan tayo Diyos sa katawan, ya arapat tayo lamot sa sayan simba. Kaya sirin manaral tilalamot yang kablin salita to. Kaiba tayo lalamot natan ang kapoy arom sa pastor na Central Pangasinan District, Pastor Felipe Mandungat Jr. Salamat Pastor, tawadya kayo lalamot sa sayan lawas. Malikatak pastor, warjak lalabot natan. Pastor, sa panag-aral tayo ng imbunag ya simba, tadnatan at bali-bali panagsuldong to. Ng imbunag, pinaralalan tayo, susaramay ritmo na say bilay. Natan Pastor, no tiringan tayo susaramay ritmo na bilay, wala ramay gawin tayo di man niya panagpili. Kaya sa titulo na sa leksyon tayo sa lawas at sa ramay panagpili, ya gagawin tayo. O sa panagpili tayo. Andayo Pastor, manlapod ibangon at kabwasan, agad iyo gipod labi. Sa bilay tayo na sa panagpili. Tuwadan pastor. Wala susara may panagpili, yung minor labat, daisod labat, nayarin, uno gipak ni kasi o umbangon akla. Nayarin, mga nakla kasi o agak lamangan. Aramay minor siya panagpili, nayarin ang gapo effect nito panagbilay. Wala mo't iramay major ya panagpili, yan nayarin araya may life-changing. Nayarin, araya may panagpili tayo ya, anggad ipatitilad affected la so lapod sama na panagpili tayo. Ayan Pastor, dyan panagpili tayo. At kaiba tayo nainay kumunya lawas, so sa Diyos siya katawan. Sagbay tayo no naral Pastor, at nayarin undak mo tayo panagpikasi. Pikasi tayo gagi. Sang katagan mi na mama, arumin Diyos. Nasingger kami lalabat ama at say trono y grasya yo. Lapod warja kami lalamat, ya mangiga po na sa sakay, ya importanteng aral. At di pa akarad pa nagpili. Ama, karon mi lalamat, so panangidalan yun si kami. Lapod birbirin mi ama, ya natalusan mi yung lambangat, ya amin, susarayan bangat la. No say masanto na espiritu yung sikato sa mga lukas na say puso tanunot mi. Karon mi sirin, o Diyos, idala nyo kami, iba nyo kami, sahin panag-aral mi. Sahin namin siguruin ko nila ng Jesus. Amen. Salamat, Pastor Jojo. Agagi mira, nibaga tayo ni Manya sa panagpili. Utag tayon balot na lukpusan. Ang God, mambibili tayo sa sayon mundo, manggawa tayon manggawa na sa panagpili. And Pastor, sa isang ka ira pa na panagpili, tansag ka importante yan at amay panagpili yan na apektuan tayo, aliwala butod sayan bilay, nuwag inganan say bilay after ya panagbilay od sayan mundo. At an may eternal dividends, kung ito, Pastor, araya may eternal effects na sara may choices, yagawin tayo. Pastor, walay sa kaya tuo, dyan Biblia, yan ang pili. Tansay pinilito at sang karakpan, at narumog susay pilito, at Joshua, or Josue 24, versikulo 15. Ang gapo arom no si Josue. Josue, oh. Antoy ko ano si Josue, Pastor? Okay, basan ko agagi, so ipapatlop tayo na sa panag-aral tayo sa kwanto Josue 24, versikulo 15. At sa kwanto agagi, at no isipin nyo, ama ugas, so manlingkur at Jehova, manpili kayo at sayan agaw, no siya pa sa panlingkuran nyo. No saray Diyos, no saray diriyos, nan lingkuran na saray atatang yu ya wala o walara nan saman ed nibaliw na ilog o dino saray diriyos na saray amoryo adya ed dalin o dalin daso panayaman nyo balet ni pakarad siyak tan say abong ko manlingkur kami ed Jehova. Yan. Pastor, ang bugdan si Josue. So, mangi dadaulo sa ramay Israelita. Diba? Si Joshua. Anda tayo agagimira ya si katuso so say simbalat kindi Moises. No. Natan Pastor, awlapod bangar ilaray Israelita. Say kwanto natan mamili kayo. No siya pa'y panlingkuran tandak mo nyo. Saraman kasi Diyos na amorehyo o ramay totoo ya walay pagano ya say Diyos anda at aliwan mabilay. No, si Kristo o say Dios, ang pagdani ka ba si Kristo o say Dios siya amal say tawon tan say dalin, say Dios ng Abraham, say Dios ng Isaac. Pero say kwanto balat say Isaac
tan say pamilya, kwanto pastor, say panlingkuran mi, at say Dios siya katawan. Gaylay da ka, Pastoros, may honoria parte, nasama niya versikulo, siyak, unong siyak, tan sa pamilyak, manlingkor kami Diyos siya katawan. Kaya pastor, nung walalay pamilya na sa kiyat, nagkalula say ateng nga laki, say tatay, say gagawin turan desisyon, nagkalot la sa ramay major, amay ataragay ya desisyon, o ramay talagang balag ya desisyon. At aliwalabat ya si kato, nagingan sa may familia, ya ire-representaan to. Pastor, jad Biblia, sa Diyos mo, initdan tayo, no, sa may tatawagan daya, free will. Anto to sa ibabaga tayo ya free will, Pastor? Okay. Wala rin mga ibabaga, Pastoros, yan. Siguro sa ramay agamanation, tuwad Diyos siya katawan. Ibagadan kapara tayo na saray ayop, ya pinal sa lambungan. Pero ay free will ya Pastoros, si katuya so ni dumaduman ni itered to aliwala ba't ya samay anta tayo mampili, no gingan anta tayo suman reason out, o di no makapanpili tayo. At sa kwanto dya say free will, ay may interna Diyos at sika tayo bilang sagpot na Diyos at balang sakit sika tayo. Interna Diyos siya agto ni itered arum niran pinal sa to. Ni biibigyan ni itered sika tayo, sarag tayo sumampili. Saray ayo Pastoros, agira makapampili. Basta no anto so warmanad system da, aman la so ibibilay da. Aliwan sing sa ito uya, anta tayong simbangan, so duga, tanandi. So labay tayong gawin o din san tayo mampili. Amay free will, Pastor, dogan sa ibabagayaw, amay free will, at saman may interiya kanunutan na sa Diyos at si katayo, kaya yung bagayo, ang gapod ayop ya. Kasamay ayop, say utag da mulag labat, hawa? Si katayo, Pastor, nang pinalsa tayo na sa Diyos siya katawan, say kontot pinalsa tayo ya, abubala ba ya da isa? Nasayap. Nan saray anghel, kwanto, a little lower than angels, kwanto. Nunungan tayo, Pastor, si katayo sirin, so walay kanunutan niya at tagtagay. Kaya yan sarag tayo sumampili. Aramay ayop ang gapo. Kaya nila kasi, Pastor, no man-drive kayo no labi or kabusan, nananang yo, wala ramay asutan, aramay pusawa. Natatalapos. Mas dakil so natalapos sa pusa nang say aso, Pastor. Tamay pusa, mumulag so sa may utagto ya padagpili. Kanyan, lugabay tuloy, umbali wasad karasada, umbali was na bala. Sa may aso, at least walay da isip to ya panagpili. Pero sa ito, Pastor, very rational ya manunot. Atan so sa may regalo na sa Diyos sa katawan. Ang tutayon pinalsaya si nga robot, yan noon to'y gabay to, at katigawan tayo. No. God loves us so much. Intertuso sa may ibagay na naman niya amay regalo ya sagrado, amay panagpili. Natansi rin, numampili tayo, kailangan sa aramay panagpili tayo, anto Pastor, dapat aramay makadiyos siya panagpili. Aramay panagpili tayo kung ang tayo labat nangangan may temporary ya sitwasyon. Huwag ingan sa may eternal ya ibong nga to susayan panagpili. Ano, kin Pastor, sa ilabay ito ibaga, sayan interna Diyos sa sika tayo, ya sarag tayo mampili, usa lang tayo, agami lang tayo ya kumon. Ya mampili, nasa may duga, tanamay kaliktan na Diyos siya katawan. On. Dahil Pastor, jad gapoy-gapo. Sa Diyos, sa gabay to si katayo, nilaban. Awa? Ang tatayutan, yanan si Diyos at pinalsa to si Adantan ni sa Eva, agtura pinalsa pinumpatay. Noon. Lapod, choice na Adantan sa Eva, yaman kasalanan. Awa? Hanggang limoob may kasalanan, pero antay sa Diyos maaro. Nang pinalsa to ito, ang gabayagawa niya si nga robot. Lapod inaro to ito, Aluwala ba't ya, basta ko kontrolan. Pero ang tatumot, lapod, walay free will na to, mang kasalanan ira na ani. Kanya sa Diyos, pinlano to la, ya si Kristo, say persona na Trinity, umpatay parad sa yan to, lapod panangaro, Pastor. Kaya si rin, atan so understanding ya theology tayo, ya Seventh-day Adventist, wala susamay choice na to, balit sa Diyos so nang gaway para ampya dyan untadat nayarin na aliwa susama na choice, walan siya susama tatawagan tayon kilalaban. Labay kong linuwan tan, Pastoros, tanong maminsan nami-misinterpret na tayo sa haratan, wala may teaching na predestination Pastoros, awa. Ya, singano si katuya may ipapasandan man, sama siya sa may imbagam. Pero agagi, linuwan tayo, ya sa may labay na Diyos, nilaban tayo namin. We are predestined, labay na Diyos yan, nilaban tayo namin. Pero agto labay ibagaman, ya, siguro pinili lang ng Diyos no, so para nilaban. Wag ingon,
Mampili tayo ng sensya. Desisyon tayo. Sa Diyos, labay ito nilaban itayo namin. Pero desisyon timan. Nutumbukan tayo, susamay kaliktan to, dino andi. Wala kasi pastor sa may, amay nung tababaga tayo predestination, walay duaratan. Amay una na amay double predestination kundi ay amay agtayo pa ni siyaan. Wala may single predestination. Sika tayo namin predestined. Talaga Pre-saved, naka-predestined tayo, yan nilaban. Oh. At ang susay gabay na Diyos. Balit along the way, sa choice na to, aga aliwan na yaw ibagay Dios sa katawan. No, ag-ingan pastoran to. Sa Dios, ud pa na maglita pa ng araw to, idan to tayo freedom. Free awa? Freedom, kaya dyan unta mamili. Aliwala ba siya piyan nilaban? Kasi sa kwanda, nagabay to kan nilaban ka. Nagabay to kan nagnilaban, nagkanilaban, ang tagawan mo. Aliwan to aman. Lapod sa Dios, si katuso, ang tatula, lapod for knowledge to. Pero lahat ng tayong tandaan, may panagpili, wala si katayo. Kang kumun, piliin tayo sa may eternal. Wa, Pastor? Pastor, dyan pa nagpili, wala sa apatira ingredients. Wa? Wala sa apatira ya, bangat lata piyan dyan doon tayo kumunlilingwanan, piyan duga sa panagpili tayo. Anto may unaan, Pastor? Diyad kaya nagagi. Diyad 1 Thessalonians 5:17, nanang tayo ta nagagi, susamay unaan niya langkap, na samay panagpili. Diyad 1 Thessalonians 5:17, sa ikonto agagi, ito niya ay. Agtayo. At sa ikonto niya, mikasi kayo ya anditunda. Agkayong Masuna. tutunda. Sa Pray- kabatit bagatan, Pastor, agtayong tutundan mampikasi, Pikasi. dugan pa nagdesisyon. Aba, pati pa nagdesisyon. Kung muna gagita major or minor decision kung muna pinagbilay, ang pikasi tayo, tupatan tayo sa Diyos yung katawan, tuwan to. Wala may babaga na discernment. Noon. Divine discernment. Yamin kumunya, gawin tayo, panagdesisyon tayo, kumunta karuwan tayo sa panangigiya na sa Masanton Abit Spirit. lang, Pastoros, may importansya na sa may discernment eh. Sa ating discernment agagi, si katutan sa uusaron na Diyos siya katawan. Tapyano si katayo at makapampili na sa may duga, tan kaliktan to. Aliwan amin niya to, Pastoros, at gift na, walay gift to discernment. Pero no say Holy Spirit at nang trabaho si katayo agagi, iter na Diyos susaman. Tapyan natulasan ta, gift of discernment, amay, nanangnang tayo kasi, aliwalabat sa may present, wag ingin pati may future, tapyan makapampili tayo na duga. Yun, Pastor. Kaya si rin, nung nagnagan tayo, may masanton spirito ya talaga, ya nanaalad panagpikas. Akin, Pastor, nagkamampikasi, agaman trabaho, say panagpikasi, agagi mira, pitutungtungad sa Diyos. Noon. Noag kami tuntong, paano mo naantaan, noon to may Baliktad gabay to. si ka. Oo. Sa ibabaga na Roma, agtayuan ta, pati ipikasi tayo. Agtayuan ta, agagi mira. Lapod agtayuan to. Sa utak tayo, at aga-akalukas at sa eternal, spiritual discernment. Balot na karawan tayo. At sa Diyos siya katawan. At panamaglay ng Santong Spirito. Pastor, Bugatan idanto to tayo sa- napakatalos pedya doon tayo. Duga so sa desisyon niya gawon tayo. Kaya amin kumunot ipipikasi. Anto, Pastor, so sa kumadwa. Si kumadwa, Pastoros, nanangnang tayo, Salmo 119:105. Nanangnang tayo agagi, so ibabaga to dyan. 105, si kwanto. Sa salitam, si katususakay, siluwan niya, unka na, ed saray salisalik. Tan sakay aliwawa, yaong ka na, ed basbas ko. Bali, Pastor, awa. Sa kwanto, silaw yaong ka na sali. Tanliwawa yaong ka na Basbas. basbas. Anday, Pastor, wala history tuta, nakituntan sa imbaga to. Nansama niya pa noon, naray, Hudyo, Pastor, nansama na nga po na yung flashlight, awa. Natan, amay design na sapatos da, Pastor, jad, unaan na amay sapatos da, nung nangyayad history, wala ray, singa, abo yung mulag. Di man manaya, so pa nangikargahan da, nasamay mulagalang para, silaw. Sili. Kaya nung manakar, kaya silaw, sali, kwento. Literal, walay silaw, salida, jad sapatos da. Sandals da. Tapyan dyan untan ka to, kaya Pastor naman nakara, waman. Nanangnang tayo dalanda. Silaw, dalan, ang ka to, liwawa, basbas. Anto yung Pastor, say pinagkakarawad sa Diyos, na say panamindisyon, dugan panagpili. Idanto tayo na say silaw. Wala ra kasi Pastor, ramay panahon niya. Sa antam duga, aliwa man ako. Sa antam, marakap ni gagawin mo, lapod, amin gagawin da. Na? When majority follows, sa antam, sa panag-worship natin, ang ganog kalaman worship, okay labat mo't la. Taang bigpigara mo't lang man worship pa dabong. But when we ask God,
ibagaton si katayo ya antura so saramay dapat tayon gawa. So labay to ibaga pastoros. Sayang sila sa liwawan na Dios sikato sa mga iwanwan na sa bilay tayo. Hon, pastor. No sa salitay Dios na marakap sa relasyon tayo Dios sa katawan. Tuwa-tuwa ya say numampili tayo, mamali ya liwawan na say panagpili tayo so saray salita na Dios sa katawan. Tad pastor amay liwawa akin no walay sa lumo. Gamiton mo man pian na pagtakkad bangin. Tapi no iwas kad bang eh. Pero niwas kad bangin, wa? So amay silaw sirin, amay salita na sa Dios. Usa ren pedyan unarawi tayo. Dugatan. Makapampahamat kuan tayo ya aramay panagpili. Pastor. Pastor anto susay kumatluya formula pedyan duga susay panagpili tayo. Unaan kanto pastor, panagpikasi. On. Kumadwa sa salitay Dios, Salitay Dios sa sa Biblia. katawan. Sa kumatlo pastor. Sa ikumatlo pastoros nanang tayo uliran 3:5 tan 6. At basan tayo gagi. Sa ikonto dya ay 3:5 tan 6. Man matalag ka, Jehova, at simuon apusom, tan agka unsaral at tapo na dili, apakatalos mo. Yad saray amin adalan mo, sikato subid bidbiren mo, at sikato ituntunto ka, at saray basbas mo. Sa ikanto pastor, mamatalag ka Diyoba at masimu ya walay masimu na puso. O damin ya gawaan mo. Si katoso sa limbang mo, Okay. tan si katoy mangiwan at saray bas-bas mo. At ang mga pastor sa may numan matalag tayo kindi Diyoba, amay dugan direksyon so pangawitan ton si katayo. So, nanang ko dyan, Pastoro, sa may kin, may connection na may binitl tayo eh. Kasumpalya, inigdanto ka na Diyos na may discernment, lapod managpikasi ka. At sa salita to, si kato, so, natalusan tayo, ta si kato sumangigiyad si katayo, no, agawan tayo tanya dwa, nawalaan tayo natan, Pastoros, na sa may direksyon la. Awa? Atalusan mo, sa labay na Diyos siya katawan, nigdanto kay liwawa, natan, wala lay direksyon na bilay mo. Tano wala lay direksyon na bilay mo pastor. Sa may bilay mo, nausar la natan pian mangitar na gloria sa Dios. Tanso sang karakapan, Pastoro. So bali-bali kumunta amin niya choices tayo ni Pikasi, ni dalanod panagbasa Biblia. Oo. Untan tumad italagad sa Dios. Yes. Tandaan ni sayan bilay amin niya gamilan tayon panagdesisyon. Mangitar Tanto na pastor. glorian si kato. Mangitar na gloria si kato. Pastoros, lugatan. Pastor, wala susay talura, jad lesson tayo Wala susay sangka importante niya panagbili talura so binit na to dya panagpili. Sa unaan pastor amay panagpili na sa may tatawagan tayo life partner o may asawa. Tayo pastor major ya eh. No aliway na asawa. Nayarin makaasawa ka na agmukarelihon. Magulo na ani bilay mo ta ulagad kapilya na Sabado amay na asawa gabay to simba. Agka mangayon niya pero may asawa paborito to. Nayarin aliwan na ani so say pagkaakara na panagbilay. So sang ka importante niya pastor So anto sa nibagay yung pastor sa panagpili na sa inaasawa. Antang Pastoros ay importante. Laut lang si katayuran Pastoros. Pastor, so ang itawagan na Diyos at si katayo. Yung gili importante. Iya sa may pampili tayo na naasawa at dapat iyaasing garmat at Diyos siya katawan. Singa sa amin ang tutungtong tayo na naman niya, amin niya bangatlad, panagdesisyon tayo, dapat idadala na kasi Pastoros. Ang gano'n siya panangasawa. Ya dilinin ka siya Pastoros, agilay salamat ko Diyos siya katawan. Ya inikdan tuwak na sa asawa ya makatalos sa trabaho. Tano andi, siguro paano ang gapok lang trabaho natin? O Pastoros, katon, lahat ng tayo nagnunutin, ya sa Diyos, si katoso, nayarin mangitarid si katayo, na sa may tatawagan tayo, mamaliw ya life partner tayo, ang gadi sabi na sa anak ko. Tayo pastor, sa isang ka-importante mo dito sa kayo, bali-bali may bagayaw amay, magmaliw ka niya, ya dugaya to para sa may asawaan mo. Manumpisad sarili, be the right person first. Sagbay mo yan na nang susamay dugan to para si ka. Kumunta si kani magmaliw ya dugan to para sa asawa mo. Yanapon mo na ani. Pastor, tupad kanta kayo na personal ya tupad. Paano nyo naantaan ya si Ma'am Betla susamay dawan, ibabaga tayo, may icing sa ibabaw ng cupcake. Sumibigkan sa may punto Pastoros siya, anap-anapon mo bago ka naugi kasi katoy kay iba may. Awa? Impikasim. Awa? Actually, jad bilay ko Pastoros. Bago singano ninunot ya si Ma'am Betla. Siyempre wala ramay imuuna. Awaya siguro ay. Dakal andi mo. Andi mo. Dahil sa lawak mo. Pero wala imuuna eh. Ya siguro saya la. Pero
nanangning mo kasi Pastor Ross, talaga naman desisyon ka kasi agmulabat nunutan non to may present. Nunutan mo mo non to may siyempre si katayo, siya siya labay ko yung pastor. Ninunot ko nos so para kasi sunayarin makatulong at siya tapi mamaliwak yan successful ya pastor. In consider ko man tan impikasi. Pani siya kaya say ubat na Diyos siya katawan at sayay ya intertud siya nata. On, pastor. Dapat atanlay pa na ni siya yun natan. Ang ganda natan, pastor. Mahirap no na-realize yun ba kasalkila. Antay, pastor, wala mo sugabay ko ni siya raw, insay pa nag-asawa. True to life experience. Sa ikuan ko ng balulakyak ni pastor, sa unaan niya magmaliw ya inarog at bilay, inarog, girlfriend, panda, si katulay asawon ko. Pareho ta pastor Ross. That's why I was very, very careful. Diyan pa nagpili. Dahil, pastor, wala sa may kaklasik, si Stephanie, may isawag natin kaklasik na high school. Nananang ko, kung singa, ayala mo, susay gabay kon karawan, no, mangkolehiyo kami. Anday, pastor, nan first year college la, agak nayari nung karaw, tao gawag ni. Say, walad isip ko, mga third year. Balat kung paano to, pastor, no, kinaraw-naro. Kaya dahil sa ginawa ko, sinulatan ko susana na ito. Sa ikuan ko, no, wala aklad, third year. Karawan ko lang may anak yun. Saan ko yung papirmaan sa may guidance counselor. Pero tayo, pastor, sakbay kung ginawa man ng pikasya. Kasi, mas importante. Ang ko katawan, no aya sa may biin iteriod siya, mangiter kayo kumuna sa may sign. Diba? Ang ko gabaya ibagaya, amin at bikaroon na sign, panunto no, aga makaawat may arom. Tamanaya, amay ang kapoy sign, aman lamay sign. Wanda ba? Ang tayo, pastor, ang pikasya ko katawan, kung gabay kon karawan, ang tatuya crush ko. Bang balat ko, no birthday, dapat regalo ang tuwag. Malaysay na. Ang susay ko, pastor, singa mahirap man, may crush mo. Saan to ka regaloan? San si kato ni man regalo, si daw, ha? So, si Mabila may birthday, pastor. Nang ko, tinalaranan ko, ya limabas, o di gate na lag. Good morning, good morning, happy birthday, kung ma. Pero ang gapoy regalo, katawan man ko, aluhan saya mo. Si Mabiog to, tinalaranan ko nung sumpot. Good morning, unsumpot ka la, kung ko, nung sumpot akla, ingat ka, kung ko. Simumpot la, ang gapoy regalo. Anong ko lang mo nang narap tatin nalaranan ko, sa ikuan ko, lapod midweek man, nayarin mong bansagtan mi midweek. Kwanto kanyan. Nung si Mabiso sa labi, midweek kami yadwa, saan nabay kami, pastor? Siyempre, birthday. Inyakar ko di man boarding house to. Ang gapoy regalo. Balot nun manakaraklan, pasumputakla. Nga ba to? Ay, kung magano, wala ipapaiter ng nanay ko. Alam, pastor, may regalo ni Papa Iter ng nanay to ko, no? Utong ko, alam nga si nanay to, so iter na sa Diyos sa siya. Of course, ay kung ko, sa imbagag labat, basta idantok na regalo, ang dibali lang, no, inerso na lapuan to man, basta diruan to hak. Antay, pastor, nung diniruan to hak, nung lukasan ko, sa interdad siya, pastor, amay long sleeves. Taaman ko nung isulong ko, no birthday to, ta siya escort sa my birthday. Ay, pastor, nalapod sa saman ko ang katawan, lapod saya so impikasik, nayarin ayala so sa may iiteriod siya yabi. Ha? Nalapod sa man, pastor, anisya gla, yung wala la so iter ng Jesus siya. Ang ganon to'y nagawa. Ang ganon si paninalinggis ko, tan makalinggis sa siya, pastor. Sa ikwang ko, wala la so sa inter na Diyos siya. Tan kimaraw ka na sign. Tan inter na sa Diyos, ang mululok ko Diyos siya katungan. Kailangan panindigan mo susaman. So, pastor, agay la importante. Nanduro mas siguro so sa talitaya tayo. Walay nangal ko ni pastor Agay lay kasil na uran. Sa kwanto, katawan, no alas 7 at untundayan, agay lay kasil ya uran singa, imposible nung tunda. Katulay iiter mo siya, taabot ng ton mi simba ko no, mi ulad bispar. Anta eksakto pastor, alas 7 yung punto, timunda may uran. Kaya ani siya lang si katon talaga, natanot bali-bali sa relasyon da. And mamisan, karoon tayo sa Diyos, iter na sa Diyos ang siga tayo. Kaya pastor, importante may life partner tayo, at manlapoon sa Diyos siya katawan. Aman susay importante yung pastor Ross. Tapos panagtalunggaring at warman, no sa amin at manlapo Diyos siya katawan. Say, naasawa ko muna, sa rami balulaki, o marikit ditan, yung dudengel. At amay, tuuya, awit ang tukad tawon. Noon, tuwatan pastor. Andi balilan, agam masyadon, singa artista. Ha? Ya, singa si Pastor Jojo, ya, mataraki.
Basta, antam, inano si katoy na asawam, as in singer kan tawad. Sa labay mo ka, Pastor Ross, sing ano, amay tuo yan na piling. Awit ang tukad, mas maingat, tan malat yung relasyon na Diyos siya kat. On. Pastor, sa kumadwa, ya pinagpili, may panagpili ka araw. Importante mo diya, Pastor, ha? Pastor. Tapos ay kwanto, tell me who your friends are. And I will tell you who you are. Is the best policy. Kung ka na. So, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Yeah. So, sa kakaaro mo at aray may buwangas, nayarin. Birds with the same feather flock together. Flock together, nayarin buwagas ka ba, tama, Pastor? So, kasi naalig mo eh. Most Na-adapt likely. mo, no? Na-adapt mo sa may... Pero tayo, Pastor, wala istorya dyan Biblia. Si Jonathan si David. Anto ibabaga, Pastor, na sa may friendship da. Jad, Proverbio 18, versikulo 24. O uliran. Uliran 18:24 agagi. Kanto ya 18:24. 18:24 sa kwanto. Sa ituo mikakaaro si kato sugawon to dili kabagbag to. Balet wala so kaaro alalon malet ni nansay agi. Dili daga Pastor. Kailay daga, Pastor, ha? Wala so say kaaro. Ya malet ni nansay agi. Anto gabay ito na ibagaya, Pastor, sa ipakatalos yun? Balibalin nugnunutan agagi. Wala naman na posibilidad ya umman. Ya, dapat naaralan tayo so sa may mampili na dugan kaaro. No duga so sa may kaaro tayo, Pastor Ross. Nayarin niya itiwala so bilay mo. Nayarin itiwalam so inkasika at sika tota. Mas malat ni nansay aruan na san agi. So, nayari na develop yung relationship yun. Sing ano, si Jonathan tan si David. Tayo, Pastor, si Jonathan tan si David, agaylay ulit na aruon dan sang kaaro. Ya, aming pigalaya, antayo, si Ari, si Saul. Si anak to, si Jonathan. Awa? Si Jonathan, nung patilay Saul, nasalatan lang Ari, si Katusoon sala. Pero anta to, ya sa Diyos, ay pipilin to si David. Nagmalo ya, kaaro to David. Antayo, agtupiliin susama yan to. Sarili to, kagustuhan niya magmalo ya Hari. Huwag ingan sa ikwan no si David so pinili Diyos. Si kato. Natan, aming pigaya sa salian ng David, ay ng Saul, ya patayan si David. Pero sa managligtasan si kato, si pa. Amay kaaro to. Wawarningan ng Jonathan. Si Jonathan. Kaya si Pastor, nun tayo, aming piga. Yan tayo, Pastor, sa kay agaw. Talagan si David at agtuan talagawon to. Wamanad amay kuweba. Yan iner sa kakaiba to, aramay. Kinda, Pastor, depressed. Distress, disoriented. Kaya ang gansi ka to, ang tulaan tayo gawon to, 400 yung uman, so kakaiba to. Tayo, ang tulaan tayo gawon to, 3,000 men, punda tan patayin da, sa mamapatayan si Saul. Anong Jonathan, nanakisan ni Randwa. Nalapod, anong to Jonathan, nanakisan ni Randwa, kimasil sulog to. Kimasil sulog to. Pastor, sa kwento na, there is a friend that sticks closer Than a brother. Araya ko mo ni Rami Kaaruya, mangyasing rin si katayo, inside Diyos sa katawan, nyasing nga si Jonathan. Wala so sa kwento di ba nabasag, Pastor, there is a rope that bounded Jonathan and David. It's an extraordinary rope. And it's the love of Jesus Christ. Agay like aga na paterman. Aga na pater. Pastor, agay like pulis na oras, wala ni kumaloya choice. Amay panagpili, Pastor, amay kurso. Importante ya. Amay karir. Saray to bombalon war Jonathan. Kayan kumon, amay, Pastor, anto suni advice yos? No, ulit tiran ibabaga Pastoros, siya dyan panagpili, importante sa panagpikasi. Ipipikasi mo tan Pastoros sa may kurso. Siyak, yadilin ka siyak, o gawak niyan taklan man Pastora. Aliwala ba dyan ibabaga to may baik, o dinokyan, si katusulan ng iwala dunod ko. Aliknak ya, basta mang-graduate ak, labay ko yung mga pastor. Ipipikasi tan Pastoros. Dapat ipipikasi ti matagagi. So, ang gano'n aliwan pastor, so labay yung laan, teacher o anto ka man, kaukulan niya pa ipikasi tayo agagi, tas ay panagtalunggaring, wala at panangiwanwan na Diyos sa katawan. On. Kaya yan, ajaid kurso, planoon tayo, no, anto'y gabayon kurso, no, gabayon man doktor, ipila ditan, no, panon to'y panaglingkor, no, sa Diyos na kawan. No, gatay man hinyero, panon to say panang paalagay na sa kapilya, nangyari, Pastor? So, dapat ang tayo ititilak, so sa may plano, ya kay ibay Diyos sa katawan. Pastor, hanggang pula oras tayo. Anto rami utit niya pananalitan, gabayon itila. Okay. Agagi, saya aaralan tayo di agagi, at di paakirad panagpili. Kaukulan agagi, dyan pampili tayo, siguradoon tayo, say piliin tayo, at sa may
unarap tayo ed tawon. Amin niya desisyon tayo, amin niya gawon tayo, mamaulat na sa relasyon tayo Diyos siya katawan, sa pamilya tayo naman desisyon tayo, at sa direksyon to, at sa liyan na Diyos na katawan, agagi, tapyan ununtan, at kilalaban sulanang niya direksyon na sa bilay tayo. Tanatatang tanagagimira, pumunya, ud sara may temporary labat siya likot, tan alak nga laman, ag tayo isasalat, to say eternal, ya panangaroy Diyos siya katawan, tan pipiyolo po si kato. Ay ako mon so sara may desisyon, yag tayo pumagilingonan. Mampikasi tayo. Maron Diyos, salamat a balag, siya panangaroy yo. Alik nami, ya dyan pa nagpili mi manayat, kaukulan niya kaiba mi ka. Tulungan nyo kami sirin katawan. Ya nainay, ya untulog kami si kayo, tan karuan mi ud masanton spirito, adamin ya pangkurang tan pandesisyon mi. So say panangigiya yo. Salamat katawan, dadangalan nyo rin pikakasi, dyan nga ranon Jesus. Amen. Salamat Pastor Felipe, udin pedagog Salamat, yo labot, Pastor. usayan panag-aral.